Hvað segir þið? Ég segi bara ekkert allt og með rosalega gott eftir hennar leik því miður. Við erum betra lið en það belgíska lið, klárlega, þess mér. Við náðum ekki að sýna það í dag, því miður. Nei, ok, þær voru mjög sterkar. Já. Jú, við byggumst alveg við líkalega sterkum og öguðum og góðan varnarleik og við bara Það var eitthvað þetta sem gerði það verkum við skoruðum ekki mark og ég hef ekkert alveg útskýring á því að allir undirbyggðu sig fyrir þannig leikins allir að leiki og stundum er þetta bara þannig að það stöngin út og hafa þannig fyrir okkur í dag. Voru þið þreyttar eftir leikin með Norðmenn? Maður var kannski þreytti þann dag og daginn eftir en svo þreytta satt alls ekki tímann í núna en þetta er alveg 4 dagar síðan þannig Nei, ég get ekki sagt það. Okay. En hvernig standa nú liðin? Menna, eru þið efstir í riðlinum nú? Já, við erum ennþá efstir í riðlinum og þetta er náttúrulega engin heimsendir þó svo við gerum jafntefli við þær og við leiðum ennþá riðilinn. Þannig að þetta er svona sparki raskati fyrir okkur að 2 leikir október sem við ætlum að vinna. Okay. Þeir eru erlendis? Já. Okay. Og þau öðlist þá þátt okkur rétt á EM? Já, við sko, það er markmið okkar að vinna okkur að vinna okkur sæti þar en þetta er löng keppni þessi 2 leikir í október og svo líka leikir í næsta ári þannig að efsta sæti fer beint á EM og svo er leið í öðru sæti sem að keppir svona umspilsleik þannig að það er aðeins erfiðara okay. En þeir eru alltaf flott að senda? Já, takk fyrir það Nú vilja bjóða upp aðeins betur skemmtun í dag því miður Já, já. Já.